West Karbi Anglong Chinthong constituency arlo Congress Committee asong pen tour program amei kangni pon. West Karbi Anglong Chinthong constituency arlo Lumarchi Teron arong along Congress Joint Extended amei kangni pon. Lapen labangso amei along Chinthong Congress Mondol Committee President Chandra Senar pen mei cheng pon. Lapen labangso amei along kachetongdun lake West Karbi Anglong District Congress Committee President akhai Sarthe Kramsa, ex EM Sing Teron, lapen Congress along klemdam rapet abangphu bangphi atum chetongdun pen mei ardi pidun. Sarthe Kramsa pen lamthe kejai pon ke, non kevangji MAC election jongsi Chinthong ahavar atum angdi isi pen Congress asong along dovet pulote Vothatlangso to Umlapher atovar two way vanvekji pusi ningje pon. Lapen tovar chot kali, me lang haihui avarsai sitame piponji puta ningje pon. Lapen lapu ex EM Sing Teron pen lamthe kejai pon ateng ke BJP asong atum ke hi-ilo, monit atum aphan avi kachongsi basonglo pusi ningje pon. Rong aso atum aphan kelang kali, khei aphan le kelang kali puta ningje pon. Lasonsi labangso amei along penan kethe keding atum pen chenglok, Congress along klem rapet asong japo asong japi pen chenglok, District Mondol Committee President, Secretary akhai akhai pi do-an chetongdun pen mei ardi pidun. Lapen penan alam mesensen Congress atum pahai pon nang pu chethan chemum pon. Lasonsi bang 200 sose amuluk chetongdun pen ingsamjin pen bangso amei pichun pon. Vothatlangso pen Khorsing Teron, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Lasi nangtum mar munthi bo pakarapo. AK-47 along ta dam nanglo. Tata ha bonane besi mopen ya hayar lo. Alo kena oso madelo. Pudi lo pida thathalo. Adara thathalo angsen. Ada lukel ke ninggal kosol chothai dalam ne cuma thalo. Nana tu bidi kira an. Don lo pala chethana po. Adon tin ta chethan chimum na po. Re non phong phong ma kelitum. Chinthong havar ke local candidate, Congress candidate aphan itum pehai nangpo pusi munthi mo nangpo. Nangtum chunri ring. Kalite kisu lason athak po. Aro lason bidon te BJP ang dobom bole. Ilitum koson ne keman ithak duthe. Karbi Anglong ta dolong bole dolong ri thak duthe pilo. Non ilitum theklonglo je Congress ke laso pulo je Congress ke la Rahul Gandhi ke niyom langthalo. Congress ke hal Mahatma Gandhi pen nangchenglo. Ilitum ke pirthe det kevan aparty kena Bharat swadhin kevan apena. Halaso ahut British alongsi non RSS pen chenglo, laso non more BJP atum ke ha. Ke lo si kachirap lo atum lo. Nelitum la Bharat swadhin kevan abirudhe si nangkeklem lo halaso ahut ta. Lasi non ta laso Bharat aphan ta ajakong pibuji kada si matha dinglo. Lasi Rahul Gandhi ningjelo, BJP khei aphan thak kame. Bharat along khei aphan atum thak kame. Sita nelitum Congress ke, ai khei aphan pachinglungji aphansi nelitum kaboriji. Kaseme ketang, Rahul Gandhi, itum ini, akhirnya Rahul Gandhi ke hai bari jilo. Je BJP atum ke khei angbong pachabarpo, kethakpo, ajakong pabupo. Sita Congress atum ke khei angbong kada pachinglungji, khei angbong isi ji.